¿Tormentas extremas esta semana? La región central de Estados Unidos enfrenta varios días de clima severo con tormentas, granizo y tornados. El Servicio Meteorológico y AccuWeather alertan que el lunes 18 será día de riesgo máximo, afectando desde Texas hasta Michigan. Ciudades como Dallas, Kansas City, Omaha y Des Moines están dentro del área peligrosa donde pueden caer lluvias intensas y granizo grande. Se esperan alertas de tornados y llamados a refugiarse en las zonas afectadas mientras la amenaza continúa hasta el martes. Más en la app JQJ. Enlace en la biografía.